Ar hyn o bryd, mae'r canolfanna garddio yn llawn i'r ymylon o blanhigion lliwgar ar gyfer potia a basgedi crog. Mae garddwyr ar y cyfan, meddyn nhw, yn gwario mwy ar blanhigion fel hyn na maen nhw ar ddim byd arall yn ystod 'u bywyda. Dydy'r planhigion yma mond yn para blwyddyn fel arfer wedi'r cyfan. Ond mae 'na gymaint o ddewis sut mae penderfynu pa'r un sydd yn iawn i chi. Rwan, os da chi fel fi yn garddio ar gyfer natur a bywyd gwyllt yn ogystal â lliw, mae'n werth cofio i beidio mynd am flodyn sydd efo trwmped hir, achos mae'r math yma o flodyn yn anodd iawn i'r gwenyn fedru cyrraedd at y neithdar. Weithiau maen nhw wedi bridio gymaint nes nad oes na ddim neithdar yn nhw o gwbl. Hefyd, rhywbeth arall i'w osgoi ydy blodyn efo llawar iawn o betala, achos mae hwnna'n hefyd yn ei gwneud hi'n anodd i'r gwenyn gyrraedd at y paill a'r neithdar maen nhw 'i angen. Mae werth mynd am bethau efo bloda agored, fel bod ti'n hawdd cyrraedd at y pethau da yna i'r gwenyn. Mae perlysia hefyd yn dda iawn, lafant, sage, thyme, hyn i gyd yn wych. Hefyd bethau eraill fedrwch chi brynu, dahlias ac alyssum. Felly mae werth cofio y medrwch chi gael digonedd o liw yn eich potia a'ch basgedi crog a bod yn garedig efo'r gwenyn yr un pryd.